na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdosa. Dosa ureueng inong mupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte, bak ikheun nyan sakét that-that, teungku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Gohlom tinggai seumayang geutanyoe, gohlom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureueng inong le that dosa, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureueng Aceh, lakoe geuh ureueng Kuala Simpang. Pat nyan bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakèe meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gèt jeuet geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watèe trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan, ya." "Iya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilèe teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakèe idin jak woe ku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureueng agam melahirkan. Nang bersalin ka melahirkan. Bahasa Indonesia yang lembut, saya, sidroe ureueng. Meunyoe bahasa Indonesia gasa bacut, aku. Bahasa Indonesia nyang reuloh, gue. Nyan bahasa Indonesia ancu barang. Gue, lo, gitu loh. Nyan bahasa ureueng huek ngon tuleueng. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih, "Kami ini baru datang, Pak." Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, "Na'budu," kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Kamoe nyan ramé, Teungku. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le, Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna? Akan Engkau, ya Allah, aku sembah. Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong. Tabaca doa Teungku kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teuka na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa Teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kan meunoe teungku sidroe teuk, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe teuk, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe meunyangkot ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakék mak, hana pakék yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. Lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakék mak, hana pakék yah. Tajak lam bak seuke, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak seuke, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua geuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bék niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geutak hawa ku, geutak lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureuëng inong pih lagée nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto teungku sab, tabuka pintu, hi, bée AC, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, khum tatôp pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum meuapi-api. Meuapi-api nyan kon meuratéb teungku, bék salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe barô, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot bék tajam that. Nyang bunoe 120 hana peugah bék tajam. Tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhée tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah? Nyang keu watée ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagée seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagée nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Tée tsunami, Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun Teungku teungoh malam, leuhô, mugreb, sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh. "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan Teungku, sakét-sakét nyang bisa mengampunkan dosa. Sakét jeuet keu amphon dosa tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam Teungku sigoe sakét, sigoe peuamphon dosa Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam Teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdosa. Dosa ureueng inong meuupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, Teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that, Teungku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, treuk geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Gohlom tinggai seumayang geutanyoe, gohlom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureueng inong le that dosa, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét nyang teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureueng Aceh, lakoe geuh ureueng Kuala Simpang. Pat nyan bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakèe meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gèt jeuet geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watèe trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan, ya." "Iya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa, ya? Perlu sama Bapak, Bu?" Mon, ini ada masalah sikit." "Oh ya, ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak Mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilée deungoe kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ngku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureueng agam melahirkan. Nang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek teuh sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon makon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ngku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ngku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ngku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku meunyoe ureueng inong panyang akai, teungku geukheun nyoe han kulé, han beurangkat can, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wap melahirkan, maté. Na hawa ka maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat watée sakét sagai. Watée sakét ingat, ya, watée sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutôt han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 ka lom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Weh, hawa geulom tu. Dak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukup rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée ka na linto aneuk teuh, ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép teuh. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Utak bangai meulintée kèe. Utak trép kami kawin, mana mi hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhèe macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit neu. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutueng puasa nyoe. Ngat geutueng puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhèe, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhèe boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadat geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng nyoe. Ada uroe raya geutanyoe, aneuk, di aneuk tanyoe paleng-paleng neu-eu watèe trok jamé, beudôh aneuk miet nyang teugom ureueng chik. Khum teugom ureueng chik. Watèe teugom, tapike seunang até-até, tapike jak lakèe meu'ah, padahai ka lheueh teugom, sa, aneuk pulôi-pulôi jaroe, Pak. Péng, Pak. Bak péng ujong toke. Geutôi lé ayah, hana péng. Pak, 300 dong, Pak. Hana péng. Nyoe hana péng, Pak. Hana pulôi-pulôi nyoe, Pak. Pak, péng. Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gèt that aneuk nyan hana pulôi-pulôi dot yah, padahai deungon lakèe péng. Mah na raya su. Geukheun lé yah, ka jak likot deh. Ka jak bak ma keuh. Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakèe bak ma. Mak, amanah bapak lakèe icok péng 300. Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Ijok ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike ka ibeurangkat. Hana geuteupeue kali icok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah, geubeudôh yah geujak, geujak tanyong bak mak, na lakèe péng siaram. Na. Na tajok. Na. Padum? Lagèe droeneuh yue jok. Padum? 300. Mandum neujok. Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikèe péng tok 300? Nyoe ka payah piam neujaroe meurukok hana deungon piam. Alah, peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulèe, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keuh ka peungeut kèe beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureueng chik. Doa ureueng chik luar biasa, ku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureueng meukat sie lam pajak sie. Mantong udeb, ya Allah, mantong. Pat, ya Allah, dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuk muda nyan? Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureueng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that idéh na aneuk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduek geukalon that aneuk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku watée aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, nggui sie, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudéh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudéh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk, Teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan, Nabi Musa, Teungku, geujak ju geulum teuk. Rumoh jih, rumoh bintéh bleue, Teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulum rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulum rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungoe dakwah. Geulum rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Adak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulum. Watée geulum lé Nabi Musa rot luwa, Teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie, Teungku, jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie, Teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan. Ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie, Teungku, ibeudôh aneuk muda nyan, ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, Teungku, sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan, sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa, Teungku, watée geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka, Teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat, Teungku, nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak jih. Rupanya mak jih, Teungku, nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak, Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa, Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak jih gét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugét. Tanyoe ureueng syik, Teungku, keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bék kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu gét takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah teuh. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe ku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Hafai Mahli ku, nyan Mahli ku sirai plueng ji hafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai Mahli kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun keu sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka eu keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talét dia jih. Ibeudôh mi, tiap-tiap teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayun-ayun mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma Ayub inoe, "Ka treun, ka treun keunoe, ngak maté, kupoh ngak maté, kukutek-tek kau. Ka treun." Pane jak treun maté? Ka hana bangai jak treun. Sira idong yue ma bui, ma bui, imai rayu, aneuk bui paléh keu keudeh. Geuwoe lakoe. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Aneuk, lé peue ata ikheun keu lôn?" "Apa ikheun?" "Ikheun mak bui keu lôn." "Droeneuh mangat, neuh. Mak bui keu lôn aneuk teuh." Kadang peue takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bu peue buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureueng rumoh nyan bui mandum. Bateuk keu bak ubi meusibak han seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureueng chik luar biasa. Man aneuk ngat meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngat lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh? Supaya lahé aneuk saleh, teungku, droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh, teungku. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watèe mugrib, teungku, neuazan di meuseujid atawa di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." "Bagah weueh tajamaah." "Gét, neupreh siat." Beudôh lakoe geuleueng tika, walaupun rumoh brôk, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie, aneuk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe, "Allahu Akbar." Peurumoh rak wie, "Allahu Akbar." Aneuk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng, teungku, idong, "Allahu Akbar." Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, "Allahu Akbar." Ayah rukuk, aneuk, teungku, sujud. Lé sujud bak tika, ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupôt rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peubasai. Nyan, teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud? Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jih seumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugöt aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi, teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe, teungku, ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk leu. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk, teungku, lagèe ureueng peugöt kueh bolu jameun. Na teuneuk ureueng peugöt kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Ah, dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong ngon arang model pot, galom na oven. Ah, Watée geuneuk peugét, ai nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan geuh, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane crét poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue bak poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugah kueh bolu geucok boh manok, bék lé na poto lom. Bék teuka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca ya. Kan, ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jok ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Brrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe deungoe uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jih mantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuëk bui. Bék lé na gasa teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin nyang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Artinya lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubri, Rabbi habli minas salihin," neubri aneuëk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh, ma geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, Ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tadayang bak aneuk. Ayah. Ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak tatasab lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur madza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan isoe lé aneuk tanyoe kareuna aneuk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe tatasab geuyue sie droeneuh, Pak. Sang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuk meuneumeuman hai lé, tapabeh droeneuh lé, Pak. Nyan, aneuk carông kon aneuk saleh. Maka di yang berbahagia itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureueng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureueng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureueng syik Teungku lé. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureueng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureueng beuet. Nyang hinan cit meutuléh laju Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakée meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang menyangkut ngon manusia, satu contoh lôn peugah sejarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka cerita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Nyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumadai kheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa nyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap tahadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap menghadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng meuiman. Ureueng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyang keu perjuangan tu. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud Teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pi meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari Teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayèe rindang sibak. Kon bak kayèe dub nan, ku raya lom bak kayèe. Idong ateueh bak kayèe nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayèe nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayèe nyan na kulam. Na kulam saboh, Teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balhôi manoe. Balhôi manoe, Teungku, cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayèe meusadeue. Teungoh jiadèe-adèe ôk, ôk cukôp tari, Teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai, Teungku, pokok jih. Sangkira na, meusti sangkira udép jih, Teungku, meusti mantong udép jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih, Teungku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyang teungoh iduek yub bak kayèe nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém watèe jih, Teungku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that trép geupeurati. I cicém nyan pi grôp-grôp ateueh bak kayèe. Rupanya meuklép mata Nabi Daud. Watèe meuklép mata, Teungku, meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watèe ieu ateueh Nabi Daud, Teungku, jiplôh ôk jih, meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak, Teungku. I Nabi Daud teuingat, geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas, lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pi eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pi geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagèe-lagèe lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang, pi kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang, itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Ka keuh watèe lagak that sinong nyan, Teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, ureueng laén pi pura-pura, Teungku. Hawa 100, Teungku, malèe 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan, Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Cek wai tok sing cogong kone ku sopo jenenge. Endi ya Rasulullah sing cogong kone ku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Weh senek pucui urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Ni rona hana depe kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keumeunong, Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa asai kureueng mas. Nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh, Teungku, jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, gara bebe 2 juta yum meuh, di Jawa pane. 300 ribèe ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeutanyong, cah wetôk sing cogong konoe ko sopo jenenge? Cah wetôk sing cogong konoe ko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Wah, senek pucui, pukana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Sonan tunangan jih. Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dari barang nyan sabab pastri dua bahasa he tu. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah dia. Peuleumah tu, ya, aneuk muda nyan, yang bernama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, oh, cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u takengon. Nyoe kon. Kiban na peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geupeulah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan nyang serasi lah. Ingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan lakoe, nyan keu lakoe cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh geuh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan simanta. Ingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut geuh. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahom keu bancara ahom. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu tabe-tabe geuh. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira nyoe teungku roh takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Aneuk jih ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kan patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugah jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dah basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugah di pengumuman, mancara peugah pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that Teungku, yoh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom tingat lôn dan gohlom tingat droeneuh na tingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat na tambo jameun na tingat. Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Hana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo u beuraya geupeugah. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Tapi hana peue ureuëng kulong ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam na yue bak mé lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keunyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Sapeue anjir tapeugah droeneuh. Buka ka keukan tambo ka keukan. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud, "Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga." Uma ureuëng kukuk siap, "Siap, ya Nabi Allah, siap." Neukheun Nabi Daud, bak si bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap ya Nabi Allah. Ureueng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureueng, walaupun hana nampak kantô. Siap ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Beudôh beurangkat teungku. That siap jih kareuna jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. Di Nabi Daud tinggai kumandan ka ureueng jak ikeue ku. Jameun hana silawé nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watèe keuneuk tamong nyang watèe jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue, watèe keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak! Ucap depan, gerak! Istirahat, gerak! Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih. Ya. Kumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, tung, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le kumandan likot. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet kumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue, lôn kumandan." "Kumandan, kumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue, kumandan." "Kok jilong kumandan, ya aku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyang meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, na doa peugah." Beurangkat teuk. Rupanya teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Kumandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Kumandan nyoe." "Kumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah kumandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa tanyong meunan. Di sinong nyan teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa kumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun teungku meurôh di kheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama, telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bak Ridho Rhoma, apa kuat sambung nyan. Hayang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiroe teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku beureuselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak bak sinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru dengan. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butata nyan, "Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Ini nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe mantong lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Singoh apa pada ni, ya? Ya, apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dam di nyoe bahasa droe tu, insyaallah, insyaallah. Kemudian, nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke, bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan udah tanyong bak kafe, kafe bangai. Cinta nyang bawa Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Anjay. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." "Halo, assalamualaikum." Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe tu. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lamah na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, sinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék ka peugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kamoe paké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuh ikhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dah pasal nyoe. Heh, seunyum lom. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureueng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureueng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan, Butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng nit meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng nit lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh Teungku, meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim Teungku, ya, keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi? Ya, meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak ureueng jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyang meunyoe gob bak ulèe tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyang meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Ah, beudé-beudé ureueng. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh ngon Teungku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan hana tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi tulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beutôi cit neuteh woe sigoe rumoh. Nyang teuk woe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagèe geupeugah Teungku, lagèe lam agama ju, lagèe lam Quran. Nyang peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulèe teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulèe pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yue bateuh kukoh, yue bateuh. Ha, musoh jih yue bateuh nyan kukoh takue, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagèe ureueng meurunoe moto phon ku. Ho nyang keu ju. Keu beuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, oh, jangan ke situ sini, ya, meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon? Malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ngku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe teubiet teungku, teubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon dalam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka ceurita lom mata rekayasa. Rupanya teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyan nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Putih, ya. Gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô. Beudôh ya lakée meu'ah. Geujaweueb Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meu'ah bak kubu. Nyan kan jeuet meunyangkot ngon kubu nunggu. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureuëng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureuëng hanjeuet ata nyan, nyan nyang peundapat hanjeuet nunggu. Tapi ulama-ulama dum nyoe, maka bak kubu ulama teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meuninggai Abu Manan teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin ni na. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dok na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugét bisnis ureuëng kajak meukat kacang keunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé pupuong kayu. Nah, dumpu ju inan. Memang keuseumpatan bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie teungku nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe teungku kana ureuëng tamong nyan lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, aba ranub kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong, alamat meunoe ku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh geuh nyan, na ya geuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah sibuk nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, ya, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, gimana bukan? Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn beuke keu nyan. Geucungok dalam teungku malam teungoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang tu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku malam singoh pat, Teungku?" "Nyo soe?" "Kamoe Teungku dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyo ku. Aleh pat geuteumé leumboi lôn. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyang talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé dan geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutia jih keudeh lam laôt, peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat dipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah. Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubri idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah wilayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hai lôn theun mi, lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beuteutiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi. Hai lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumbui, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka meulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ku. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue. Igob itanyong ngon gob teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu na lagu jih geugoe nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sampoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jopeng, sijuta teungoh i teunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn teungku karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe, Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban risiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dublong, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kek jra aku. Nyan hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah, keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureuëng SMS nyoe. Nyan hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, na lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk na ampaki droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot nyoe, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Meuninggai mak, sudah ya Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah ureuëng jeuet teuntang ka peumaén. Ha. Tunyoe-tunyoe peumaén sudah, sudah. Nyang ada namanya sudah. Droeneuh kamoe Allah kuasa neuba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun li mauti idza mata adam hati nyan. Sesuatu nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah, nilai manfaat, aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keu neuteurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée geulak, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok teuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, bukon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb ju. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét-gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyang bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin culok inoe bak keuieng seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn hafai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn hafai lé lôn. Sidroe ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit ata mangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Hai nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit. Lôn pih hana tamuphom kirée nyan lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala pane huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awe Geutah almarhum. Abu Awe Geutah geupeugah lé Abu Keumala, Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awe Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awe Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awe Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa, Teungku, geumat meuruwa, geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan, Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Siceurapée, Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awe Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awe Geutah. Jadi cerita nyoe, Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah, Teungku, ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga, le meulinggai abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh, Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga, geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bék jeuet keudawa malam. Abu Keumala, Teungku, geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon abon dua geuh. Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, 'Gét, gét, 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 Abu, gét. Insya Allah, gét, Abu, gét. Peuet laén peue na lom, Abu?' Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang abon peureulée peugah, abon peugah laju. Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet.' Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu, Teungku. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon abon Aziz. Jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana patéh nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng hana patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah, Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh, kan. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn, Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn, Auria." Rupanya, Teungku, iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét, Teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan, Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukup jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan, Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob, Teungku, cukup payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih, Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang, Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan, Teungku, sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng, Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulé nyang gak-gak si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé ma, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak, Hana meu'oh saoh nyang keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluek lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, Teungku, geupasoe teuk boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku, ikalon Teungku Imum. Han ék ipike beudôh Teungku ijak ateueh Teungku Imum, tung misong. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan sikaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong, "Keupeue ka sôh Teungku Imum?" Isôh lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, droeneuh ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula nanti." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, Teungku, ka galét ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jum baréh, jak baréh, jak jum baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôh Teungku Imum ku, rot likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiek, lam geutiek gob. Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu-eu jih, plak geucungok kaji. Ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," ieu lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusôh droeneuh lam beulangong sikaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusôh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan keuh, Teungku. Maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubnan, Teungku. Lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi, Teungku. Patah gigoe, ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk seulamatkan awaknyan dari pintu neuraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai Allah, hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, pap ku keuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napah. Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syara ilôn. Ya Allah, Teungku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan ya Allah, Teungku, beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beusép ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn, bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan? Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan nyang leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh ipeugét jalan, bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh ipeugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jeuet neujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Keu hana ureuëng buta bak moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, keu jituléh rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugas, kutakot tanyoe habéh gas. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan ureuëng tuléh Teungku neutanyong hai teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, nyan tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté tanyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal Mustafa. Hana deungoe, ya? Keuchik Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, nyang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutoe reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neueu cuntoh, titi ka jikuh lé moto beko, ipeuduek bak u, rat noe lhée bak, rat noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutoe. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang. Double cabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam, supir di dalam. Ban moto pat? Iyup gaya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi Teungku, na peureunah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bék keunan. Ih, ai tutoe. Nah. Na geu-eu tutoe. Tapi pakai lewat. Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan Teungku na kaca aqua inan, tagilho ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata lieu Teungku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan Teungku. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh han dikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeuh ti lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukah lé ka kreueh. Idéh lé gob pa beulukah, bak binéh mata ni. Apa ku nyoe lé? Ah, ni ka tikau roh. Di lé mata. Ah, ni ku. Tapi pandangan hati cukup tajam ku. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jaoh rumoh, mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan, ureuëng gasien meunan ku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok, ék ipajoh lé asèe, jeuet pajoh. Tanyoe kaya teungku lam rumoh takeuba bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh lé manok, nyan duek kriet teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh lam rumoh. Tanyoe kan, lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe paéh, pajoh lé bu, jép lé ié, tôh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu, tôh ék keudroe inan, lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutôh ék lam kama ku. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jendela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh beudôh ureuëng jak puwoe u limeng, ramah-ramah, geupike adèe ka na. Kan bak geupike adèe ka na, bang geubuka plastik, ka adèe bang meu'èe dalam. Nyoe sang ka teumeung jép ié lom. Nyan lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon ilikot moh. Lé geumanoe teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureuëng inong. Bak geusut bajèe meusangkot taloe takue, thok putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa jih. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phôn meukawen jeulamé geuh. Geusuet bajèe putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cucu nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adèe. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong teungku bang geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah ya Rabbi. Ho ka taloe takue. Alah. Meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari teungku habéh geutarek ija-ija mandum ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana ma. Lah ya Allah ya Tuhanku. Tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neujak seumayang keudeh kam. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana peue. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neujak seumayang lé teuk taseutôt lom mak, habéh-habéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palang mon bak bajèe kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajauh pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Nah, jinoe nyang nyata mantong, hai. Aci neukalon matang geulumpang dua, deuh ci neu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan habéh teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Ya, neukalon. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padi keunan-nan keu keudè matang. Bukai lé. Karena keutajaman mata, keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe boh teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureuëng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Tapajoh khauri beuramé-ramé. Lagée lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih teungku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana patéh ci neueu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teutab han paih. Droeneuh poh padum kami nyoe? Nyoe nam poh 11 nyoe. Nyoe jeuem poh 12 teungku. Nyan kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk daripada ta-eu jeuem geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peue geukheun lé ureuëng? Apa pu geurab culok lam mata? Keunai teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Toh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na pép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureuëng buta kayue koh tiang-tiang di mandum. Takkan, gobnyan kan ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ha? Nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita rezeki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, Babe, hop! Bak galon reuleuet beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watée treun geuék RBT, na RBT inan. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na? Meunasah Blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana cepat. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wét, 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 nyan, lorong, wét, bai teubiet honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku, ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku, bèk lewat, Teungku." Ha, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta nangku, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukup gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe nangku. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue nangku. Ilôn aneh that nangku sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na travel moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak teupot that Teungku. Bak teupot." Lé, bak teupot ya hom. Nyan tu. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn-lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureueng buta nunggu, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RPT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, awak RPT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucôk oi 5.000. Watèe geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureueng RPT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureueng buta. Di ureueng RPT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, pluek lam geudong julok. Alét ku geukeudeh julok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribèe-ribèe lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong julok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue nunggu, na tutu dua krek bak peuen nunggu, geuraba-raba ngon gaki lé ureueng buta. Sap, plak, geudong paih timang hu geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe nunggu, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob nunggu. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn peumeuntanyong, nyang selingkuh peue ramé ureueng buta peue ureueng teubleuet? Ka ureueng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureueng inong teubleuet mata teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue teungku, meusi buta teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupèe peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureueng teubleuet, ureueng buta hana nyang ku, keu até gét. Jadi mata nyoe teungku hana fungsi jih. Ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureueng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureueng teubleuet, ureueng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureueng buta sabe-sabe buta geumat beudé deungon jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin wahna, meusaboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si aulia jih teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob. Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe." Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neueu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Ha, nyan tu insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura, nanti tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilid lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupeuamphon desya Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut ngon manusia, apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia jih. Nyangkot ngon manusia. Maka lagée lôn peugah bunoe, aneuëk ngon ayah, teutangga ngon teutangga, ureuëng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureuëng inong, Teungku, nyoe bék tapanyang that, memang le that cerita ureuëng inong nyang dosa ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe deungon leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk. Na, Teungku. Lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureuëng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang ni. Ya. Hana peue, Teungku. Hana peue, beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh, Teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah, Teungku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyang na sikula, Teungku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh, Teungku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula, Teungku, jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, dudoe péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada jikak mai, tageudam yah yah. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.